Iinima yimwe kayina omaityo omayinayi. Omusamane omolwashike ihaa lile pelilo lina omapi? Monale omukiintu ta wapaleke okwa talika ko kutya ina pumbwa andola naana okukala ta lyatakana nokukwata iinima oyindji. Shampa owala nee monale omulumentu a mono ta pelwa iimbombo nenge iithima pelilo ndono lina omapi, ngawo edhidhiliko ta lombwelwa komuholike gwe kutya oshiwike shono nenge omasiku ngono ye ina yogoka, onkene ne mu kale ngaa kokule. Omonale nee natango mo. Methimbo ndino lyongaashingeyi ndishi aantu ito popi nayi ndele oto ti otashi vulika ngaa aakiintu inaya iyapula. Ya tashi vulika ngaa nale pwali puna ngaa nomadhidhiliko gamwe gontumba nande iidhila yasha yontumba ya kundukidha meme a taalelwa po kaayenda. Nomonale nokuli okwa talika ko ngaa kutya okwa pumbwa okungungumana manga ita gumaguma niinima oyindji, tashi vulika nomoshigunda momwene ita ende mo nokuli, nokoondjupa tashi vulika nokoondunda dhoondjupa dhomusamane ita ende ko. Ndele ita ende ko shaashi a talika ko kutya ando ye okuna shi ha ningi aantu, aaye okwa talika ko owala molwa oshidhila she shono sheshito kutya okwa pumbwa okungungumana manga. Ndono okwa li owala elondodho ashike, omuntu ta londodha ashike omuholike gwe kutya oshiwike shono ina wapala. Ndishi monale aakulukadhi oyali ngaa haya lala kondjugo, ye tate haaluhe hayi kondjugo, ohayi ko ngaa omasiku gamwe. Ya nena ngawo okwa londodhwa kutya mondjugo ine ya ko, oshoka omuntu okwa pumbwa manga okukala eli mengungumano. Monale opwali ngaa omadhidhiliko gamwe gontumba ngono haga kala omawanawa, haga longithwa nokuli aantu taya lombwelathana nenge taya popi momikalo dha yoolokathana itaaku longithwa okupopya. Sho osho wu wete nee nomonale oonyenyeta noontamanana momagumbo gaatungigumbo noshowo gaanandjokana odhali ngaa ihaadhi kala odhindji tashi elekwa nongaashingeyi. Elalakano lyaNongonono Onkuluhedhi okulonga aantu shoka shali hashi ningwa monale nokonakuziwa.